Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yunita. Baiklah, pada kesempatan kali ini saya akan membagikan tutorial melakukan crimping pada kabel UTP, strike, dan cross. Baiklah, langsung saja kita mulai. Pertama, ini kabel UTP. Kedua, RJ45, crimping tools, gunting, dan kabel tester. Langsung saja kita potong kabelnya. Jangan lupa untuk mengurutkannya. Yang pertama yaitu putih oranye, oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan coklat. Untuk strand itu sama, putih oranye, putih hijau, putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan coklat. Setelah disusun, jangan lupa untuk merapikannya. Baiklah, langsung saja kita pasang ke RJ45-nya sesuai dengan urutan yang kita susun tadi. Satunya lagi. Baiklah, kita
Kuatkan kabelnya menggunakan crimping tool. Oke, selanjutnya dan langsung saja kita coba menggunakan kabel tester. Satunya di sini dan satunya lagi di sini. Langsung saja. Baiklah, berhasil. Selanjutnya saya akan melakukan crimping pada kabel UTP menggunakan metode cross. Pertama, sama seperti tadi, kita gunting awal di bagian A. Anggap saja ini bagian A. Kita gunting rambut kabelnya. Kita pisahin. Untuk metode cross, bagian A sama seperti strike. Urutannya pertama putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan coklat. Kita rapikan. Dan masukkan ke RJ45 sesuai dengan urutan yang tadi. Jangan lupa untuk memeriksa sininya supaya sampai. Dan untuk bagian B, metode cross berbeda dengan bagian A urutannya. Sama seperti tadi, kita pisahin. Dan untuk urutan warna bagian B, putih hijau, putih oranye, biru, putih biru, oranye, putih coklat, dan coklat. Rapikan ujungnya menggunakan gunting. Setelah itu masukkan ke RJ45. Jangan lupa sampaikan ke ujungnya. Setelah itu langsung kita kunci menggunakan crimping tool.
satunya lagi. Setelah dikunci, kita tes menggunakan ini. Melakukan crimping pada kabel UTP menggunakan metode strip dan cross. Sekian, terima kasih.